Allô ? Agent Adrien, votre mission, si vous l'acceptez. Non, non, non. Cette mission est très, très importante. M'eden pe large dimans la, fou mwa lape. Explosion dans 3, 2, 1. Hello ! Aujourd'hui, c'est un jour de complainte. Je dois me retenir et me forcer de sorte à ce que cette émission soit plus ou moins comique. Car au début de la semaine, j'ai lu un article d'un journal local. Je sais, vous vous posez des questions comme : tu sais lire ? Ou alors, tu sors de chez toi pour aller acheter un journal ? La réponse à la première question, c'est non. C'est pour ça que vous m'aimez bien. Et la réponse à la deuxième question, c'est non aussi. Parce qu'on peut avoir tout ce qu'on veut sur Internet maintenant en 2015. Si to gagn tou lor to computer, kifer to bizin kit to lakaz ? L'article vient d'un journal local, comme je l'ai dit, et le nom de ce journal rime avec l'Expresso. Et il est écrit par Madame Aline Groem Armand ou Mademoiselle C, votre vie privée. C'est mieux de lui donner du crédit pour son œuvre. Tansion, bann ti bolom ble vinn tap mo laport pou rod mwa. Tou dimoun ki pe get mwa la, mo sipoze, ba, zot kone ki ete sa Comico. Wi, Adrien, se seki to pe sey fer, me to pa ase bon pou dimoun pey twa pou to fer li. Donc, dans la semaine, quelqu'un est allé porter plainte contre la troupe du Comico pour incitation à la haine raciale. What the fuck ? What the fuck ? La pièce dont la personne parle, c'est Le Correspondant. Et pour être honnête, ba, mo pa'nn get sa pies la. Me mo'nn al get plizier lezot, e seki mo kapav dir, se ki Comico, se pa bann rasis. En fait, l'article de cette Madame Aline, Aline, c'est fini, était tellement bien écrit que j'ai compris de quoi parlait la pièce. Je ne vais pas vous la raconter parce que vous devriez aller la voir vous-même. C'est-à-dire, zot pey enn tiket oubien zot aste enn DVD, siport inpe bann artis morisien. Comico pe sey fer nou rant an 2015. Ce que je veux dire par cela, c'est ki zot pe fer sibtilman pas bann mesaz pou ki nou kapav viv an armoni. Très mauvaise image. Mais le problème, c'est ki dan Moris, ba, dimoun gagn kriye kan to pa pe riy kikenn ki dan zot relizion. Le très cher monsieur ki inn al port plint, ba, li'nn anmerde parski, an fet, dan lapies, zot ti pe riy enn garson dorizinn indienn, ou indou, si vous préférez. Oh, donk, Comico pe riy bann Indien, se mal, mo bizin al plengne, bizin al port plint. La dernière pièce que je suis allé voir, c'était Quelle famille, je crois. Pas la série, mais plutôt la pièce de théâtre kote ena enn mama ki pa anvi so tifi marye avek enn ti kréol. Donc, je suppose que Comico est raciste envers les créoles et que donc tous les créoles devraient courir pour aller porter plainte. Tu as tort. Car si vous aviez regardé la pièce, vous aurez su que Miss Lynn Duval veut nous faire comprendre que des fois, on a beaucoup trop de préjugés envers les gens et qu'on se croit trop bien pour les autres. Et cela a été fait avec humour. Zot pa kapav riye, zot se ? Et j'ai aussi lu que notre très cher monsieur Tout Affaire Avec C'est Moi a appelé Miss Lynn Duval Micheline. Ça ressemble à Michelin. E to kriy kikenn Michelin parski li telman ron ki li imazinn enn ta larou poze enn lor lot. Donk, ki to pe rod dir la, pot? To pe rod dir Miss Lynn Duval resanble enn bolom an kaoutchou? Mais bien sûr, là, je veux dire ça juste pour montrer que moi aussi, mo kapav vexe par ninport ki ti zafer ki enn dimoun kapav dir. Maurice reste bien trop centré sur les religions. To pa oblize konpran mesaz deryer tou bann blag, me omwin, si li komik, riye. Pa pran li mal pou nanye. Et c'est très dur ici d'être comédien, humoriste ou comique, car tu dois surveiller ton langage et tes propos pour chaque nouvelle phrase. Car ça, c'est mettre une barrière sur l'artiste. Et si vous mettez des barrières sur l'artiste, vous avez tort. L'art devrait être libre et tout artiste devrait avoir le droit de s'exprimer totalement sans qu'il y ait quelqu'un qui vienne lui dire : « Je suis vexé par ce que tu viens de dire, d'écrire, de dessiner, de créer. » Ah, bel la. Je vois tellement de gens maintenant à qui j'ai envie de dire : « Pot, manz enn bout dipin. » Nous sommes en 2015. On ne devrait même plus avoir à dire aux gens de s'aimer les uns les autres. To pa anvi rant kamarad avek li, korek, me pa bizin vinn fatig figir la. Pa parski to'nn desid pou viv koumsa ki lezot dimoun bizin viv koumsa, e pa parski twa to'nn desid pou ena tor ki lezot dimoun osi bizin ena tor. J'aimerais prendre exemple sur la France et le Jamel Comedy Club. Là-bas, ils peuvent dire absolument n'importe quoi et tout le monde en rit. Parski premie objektif, ba, se fer dimoun gagn riye. Ek zot pran tou o second degré. Pena personn pli inportan ki lot. Donk, si li, li ena anvi avanse, alor ki twa, to prefer res dan lezane 1820, ba, se to problem. Mais voilà ce que je voulais dire, bah, l'article est bien écrit et la pièce est bien pensée, je suppose. Décide-toi, to anvi al L'Express oubien Comico, to ve bat lakoler toulede la, hein. Tout ce que je viens de dire là, bah, c'est mon opinion et je suppose que tout le monde a le droit à son opinion, même si to anvi vexe par n'importe ki ti kouyonad. Maintenant, aller porter plainte parce que tu ne comprends pas des blagues, c'est légèrement abusé. Je laisse un lien vers l'article dans la description en bas là, mais si comme moi vous ne savez pas lire, bah, allez chercher la vidéo d'un petit Mauricien sur YouTube qui vous expliquera tout ce qu'il y a d'écrit dedans. Ça marche à tous les coups. Je suis désolé que cette vidéo ne soit pas aussi drôle que les autres, car le but n'est pas vraiment d'être drôle cette fois. En fait, non, je suis même pas désolé. Je voulais juste partager mon opinion, bien que je peux garder mon opinion pour moi. Et faites-moi parvenir votre réaction par rapport à l'article ou à mon opinion dans les commentaires en bas là, ou sur Facebook. Et ensuite, on en discutera tous ensemble comme des adultes mûrs et réfléchis. Mir kouma enn pie leksi ? Mûrs et réfléchis, j'ai dit. Miray ek enn deksi. Mûrs et... Tomem ki'nn al port plint la, non? Donc, la prochaine vidéo sera aucune idée. Donc, on pourra faire une vidéo de Q&A. Vous savez, vos questions et mes réponses. Vous laissez ce que vous voulez dans les commentaires en bas là, ou sur Facebook, ou sur mon Twitter, et cela passera dans la prochaine vidéo. Mais sinon, ce sera tout pour moi. Comme vous le savez, vous faites ce que vous voulez, des likes et des comments et des subscribes. C'était Adrien. Ciao. All my life you stood by me. Na, na, na. Ce clip n'a aucun sens.